Blessaður, Óli, takk fyrir að koma. Ólafur. Jú, þakka þér fyrir að hafa mig, gaman að vera komin til ykkar hérna, það svo flott hjá okkur í dag. Já, takk einmitt, við erum mjög ánægð með hvað þetta að fara að líta vel út. Já, það gaman að því að þetta sé að þróast. Algjörlega, maður er lengi búin að hugsa að fá því hingað og það er loksins komið að því að þegar maður er lengi vita að þér og sé á samfélagsmiðlunum og fjölmiðlum svona hvernig þú gagnrýnir alveg réttilega og harðlega kvótakerfið og ýmislegt annað. Já. Og núna ertu búin að vera að tala gengisfellingu krónunnar og... Jú, það þarf nú að ræða það fæst hvergi rætt. Ég var nú byrjaður að tala um það inn á Vísi skoðun. Eftir 2 hringingar þangað inn, þá gáfust þeir upp og hentu mér þaðan út. Nú er það, ok. Ég fekk ekki að birta, þeir birta ekki mér eftir mig. Svolítið að það er greinilega að gera að koma því hérna í fjölmiðlana. Já, nákvæmlega, nefnilega, sko. Já. Þannig að þú ert að ásaka stjórnvöld og stórútgerðarnar að vera að fella niður gengi krónurinnar. Nei, þeir í rauninni þeir eru að koma í veg fyrir styrkingu krónunnar. Það er það sem þetta gengur út á frá mínum bæðir séð og það sé ásakað á að hafa gert alveg frá hruni. Já. Þeir náttúrulega selja fiskinn í evrum og Já, þetta er hvað mig varðar þá hef ég alla tíð unnið í útflutningi. Ég er búinn að vera háseti, stýrimaður, skipstjóri, allt með líf og þennan litla tíma sem ég var í landi, þá var ég hjá Hampiðinni á erlendum markaði. Svo ég hef alltaf verið í góðum tengslum við gengi krónunar. Ég veit alveg nákvæmlega hvað var verið að byrja á 2014 þegar Bjarni Ben byrjar að fella krónuna með því að á fordæmalausan hátt kaupa upp gjaldeyrir og draga hann þannig frá þjóðfélaginu til þess að krónan styrktist ekki. Ég er búinn að fylgjast með því og veit alveg nákvæmlega hvað þeir eru að gera en það fæst bara ekki rætt. Það er algjör þöggun í gangi búin að vera fyrstu 3 árin þá neitaði nokkuð maður að tala um þetta sem sé frá 2014 og yfir til 2017 þá nefndi þetta enginn á nafn að það væri verið að halda aftur af krónunni. Ég sá það bara því að útflutningur var að aukast, ferðamennskan var að aukast, streymi og hagvöxtur var að aukast, streymi fjár var að aukast. Af hverju hækkaði krónan ekki? Það er svo 2017 sem það kemur í ljós að þeir eru að gera þetta, að kaupa upp gjaldeyri. Við getum vonandi á samstöðinni farið út í einhverja nánari svona skýringar á þessu seinna. Já. Það þarf að mitt halda þessu til haga. Já. Af hverju eru þeir að þessu? Ég meina að þetta kostar okkur öll svo til á Íslandi nema kannski þau. Sko, ég þarf aðeins að skjótast aftur í hruni þá. Já, kynum það. Sko, það sem skeður, hvað skeður í hruninu? Hvað skeður þegar hruni verður? Það eru bankarnir sem hrynja og krónan fellur í verði gagnvart evru. Hún fellur 60% í verði. Það þýðir það að við fáum færri krónur fyrir okkar þjóðfélagi, við fáum færri krónur og verð minni krónur. En útgerðin fær 60-70% fleiri krónur. Sem sé, launin þeirra í krónum hækka 70% í hruninu. Já, rosalega mikið. Og hvað gerir útgerðin þá? Hún, sem sé, með þessar auknu tekjur af erlendum útflutningi. Hún ræðst á fiskvinnslufólk og segist ekki geta borga þeim laun
skilur sömu laun. Það það að lækka fiskvinnslufólk í launum eins og aðra. Þeir vildi ekki einu sinni láta fiskverkafólkið njóta þess að það voru komnar að þeir voru búin að hækka í launum 70%. Hvað gera við sjómenn? Það var atvinnuleysi í kjölfarið á hruninu og það var gífurlegt framboð á sjómönnum. Þeir ganga svo hart fram gegn sjómönnum að þeir fá sjómenn til þess að samþykkja að lögbundin skiptaprósenta verði lækkuð 30% með því að taka 30% af óskiptu til sín. Sjáu hversu gífurleg græðgi það í gangi. En þetta látið fara í gegn og sennilega í viðræðum við stjórnvöld það út af því að lánin sem ollu hruninu, kvótalánin sem voru tekin út á veð í okkar fiskveiðiheimildum, það var leyft að veðsetta fiskveiðiheimildirnar, kalla þær eiginfé útgerðarinnar og þeir slógu út á þetta og allur þessi peningur, hann fór í fjárfestingar í öðrum greinum. Það fór ekkert af þessu inn í sjávarútveginn. Og á sama tíma vildu þeir lækka laun hjá sjávarútvegsfólki fólki sem að vinna í friðstjóðsunum og sjómönnunum. Já, sko þetta skeiði, þetta orsök hrunsins. En þarna eru þeir komnir með þessar miklu skuldir, hrunið og allt það, þá hækkuðu þessar skuld, en þeir voru búin að ná sér í tekjur til þess að greiða þetta. Og allt í lagi með það, ok, nú sigla þeir þarna með þessar miklu skuldir, en háu tekjur inn í okkar hrun, þar sem fólk að missa eigur sínar og allt það. Hvað skeður svo? Jóhannustjórnin kemst að í kjölfarið á búsáhaldabyltingunni frægu og flottu, en þarna verður krafa fólksins að fyrna veiðiheimildunum, kvótanum, að fyrna kvótanum á 20 árum. Og þetta var sterk ríkisstjórn, það átti ekkert að geta stoppað þetta, ekki frekar heldur en stjórnarskrána seinna. En það sem skeður þarna að bankarnir, ríkisbankarnir sem var búið að selja og við vorum að fá aftur í hausinn, bankastjórar þessara banka ganga erinda útgerðarmanna í forystumenn ríkisstjórnarinnar og segjast gjaldfella 650 milljarða skuldir útgerðarinnar ef það verði ekki hætt við fyrtingarleiðina. Já, í alvöru, vá, já. Þetta var gert svona, það var gengið á ríkisstjórnina sem hafði sko nóg á sinni könnu í efnahagsmálunum og eftir hrunið að ef þeir haldi áfram með þetta mál, fyrningu kvótans á 20 árum, þá felli bankarnir þessi lán og setja nánast eignalausa útgerðarina, beinalega á hausinn. Og þarna stoppuðu þeir fyrningarleið sem var verið að fara. Nú í kjölfarið á þessu, það hætt við það og sem betur fer á endanum, þá náðum við að stoppa næsta skref í aðkomuna stjórn fiskveiða, það sem átti að vera samningaleiðin, sem var náttúrulega ekkert nema svik og prettir og endaði með því að fólk fór að komast að því að ef það hefði verið farin þessi samningaleið, 20-30 ára samningar, nýtingarsamningar, ef það hefði verið farin þessi leið, þá var ríkissjóður
ábyrgur ef að þjóðin ætlaði að gera einhverjar breytingar á stjórn fiskveiða. Sem sé, þá varð ríkið að kaupa veiðiheimildirnar okkar af útgerðin á fullu verði, á markaðsverði. Aftur tilbaka. Aftur tilbaka. Á markaðsverði. Já, sko, þetta var gjörsamlega galið. En við náðum að komast í gegnum þetta sem endaði svo með stór undirskriftasöfnum út af makrílnum. Þeir ætlaðu að reyna að koma þessu gegnum makrílin og það var 50.000 manna undirskriftasöfnun sem stoppaði þetta og þetta eiginlega ekki til í dag þessi samningaleið nema helst í nösunum á Viðreisn. Ég veit ekki af hverju Viðreisn með þetta en þetta var svona. En til þess að halda áfram með gengið að nú byrjaði að rétta úr kútnum hjá okkur í efnahagsmálunum og veiðiheimildir og aukna veiðiheimildir og aukin verð á fiski erlendis og sérstaklega náttúrulega svo happdrættisvinningur okkar í túrismanum. Já, heldur betur. Og við förum að fá meiri tekjur, meiri þjóðartekjur og meiri hagvöxt. Og þá komum við að Bjarna Benediktssyni, formanni Sjálfstæðisflokksins sem skýlaust í eigu útgerðarinnar, að hann setur sjálfa sig í stól ekki bara fjármálaráðuneytisins, heldur tekur hann líka efnahagsráðuneytið. Af hverju tók hann efnahagsráðuneytið? Af því hann þurfti að ráða yfir Seðlabankanum. Hefðin að efnahagsráðuneytið á að vera í höndum forsætisráðherra. Hann færði það yfir með sér þegar hann var forsætisráðherra svo tilbaka þegar hann var fjármálaráðherra, er það ekki rétt? Jú, já, hann gerir það svoleiðis, sko. Hann gerir það svoleiðis og heldur því þegar hann fer inn í sérstaklega þessa stjórn með Katrínu. Og svo skeður það að, gengið er að styrkjast en það er einhver hnökur alltaf á því. Það svona hoppar upp og niður og ef menn skoða hvernig gengið er að hreyfast þarna 2012, 2013, þá er gengið svona eitthvað að högt alltaf og svo 2014 þá er alveg greinilegt að með þessum auknu tekjum og aukna hagvexti þá er gengið ekkert að styrkjast og þetta sko þarna förum við að síga upp og það fjölgar túristunum og hagvöxtur eykst en krónan kemur aldrei með sama hraða upp og það er ekki svo fyrir en sko 2017 að þeir fara að svara fyrir þetta að þá kemur bara í ljós bara svona upp úr þurru eiginlega að þeir eru búin að kaupa 700 milljarða 700 milljarða virði af gjaldeyrir eru búin að draga út úr þjóðfélaginu sem í sárum eftir hrunið og þurfti á allum sínum peningum að halda. Þeir eru búin að draga 700 milljarða frá þjóðfélaginu og stakka þeim inn í Seðlabankann þar sem þetta er engum til gagns og meira sé að Seðlabankastjóri viðurkennir að það hafi verið tap á þessum kaupum. Þeir voru ekki það lá svo á að kaupa að þeir voru ekkert að vanda sig að kaupa gjaldeyri eftir einhverjum markaðshorfum heldur var bara ráðist í og keypt. Hver er svona yfirlýstu tilgangur þeirra með því að vera að kaupa svona mikið? Hvað segja þess vera að reyna að gera? Já, það er gott að kemur að því sko.
þarna sem sé flett ofan á þessu og það fara að byrta línurit og allt og voðalega flott og þetta allt saman skráð inn á vef Seðlabankans að Bjarni Benediktsson sem greinilega var ekki alveg að ná því hvað þeir hagfræðingarnir inn í Seðlabankanum voru að gera fyrir Þorstein Má að hann segir í viðtali við höfum tekið þessa peninga að láni. Hann sagði ekkert frá hverjum eða hvað, hann sagði við tókum þessa peninga að láni og þá fer seðlabankastjóri sem þá orðinn okkar ástsæli Ásgeir Jónsson að hann fer að segja að þetta sé gjaldeyrisvaraforði. En hvernig gat það passað? Því að ég fann þá inn á vef Seðlabankans aðferðir OECD hvernig á að byggja upp gjaldeyrisvarasjóð þjóða. OECD segir gjaldeyrisvarasjóður byggður upp með annars vegar tekjum af sameiginlegum auðlindum þjóðar og sölu sameiginlegra eigna. Þannig byggja þjóðir upp sameiginlegan sjóð sem gjaldeyrisvarasjóður til þess að verja gengi þjóðarinnar. Hljómar bara einmitt lógískt og svona eðlilegt. Já, þetta bara eðlilegt. En hvaðan koma þessi peningar sem þeir að taka svona út úr frá þjóðinni? Á sama tíma og þeir gera þetta þeir að viðhalda lágu gengi. Lágt gengi færir útgerðinni óáunnar tekjur í krónutölum. Þeir fá óáunnar meiri tekjur á meðan kaupmáttur launþega og lífeyrisþega og öryrkja lækkar. Og það það sem þeir gerðu. Og þess vegna verður aldrei, það alveg sama hvað þessi menn fara með útúrstuningum og eftiráskýringum, það aldrei hægt að segja að þessir 865.000 miljardar sem liggja núna inn í Seðlabankanum, það aldrei hægt að kalla þetta gjaldeyrisvarasjóð. Þetta bara borgað af alþýðinni. Elítan hefur hvergi komið nálægt þessu. Útflutningsgreinar hafa hvergi komið nálægt þessu. Þetta bara launþegar á launatextum og lífeyrisþegar. Ef við lítum á lífeyrisþega, þá skýrasta dæmið það að í þessu brölti þá hafa lífeyrissjóðirnir mist 370 milljarða af sínum eigum. 370 milljarða. Bara aðalega út frá genginu þá. Já. Og þarna þetta komið, við erum komin hérna 2017, ef að þetta hefði ekki verið gert, þá hefði 2017 evran verið komin í sama verð og fyrir hrun. Evran hefði þarna siglt í 90 krónur, niður í 90 krónur. Já. Þá skulum við taka verðbólguna. Allan þennan tíma frá 2014 til 2017 og reynslan til dagsins í dag hefur Seðlabankinn gefið út að æskilegur verðbólgustandard sé 2,5%. Allan þennan tíma hefur þetta falska lága gengi komið í veg fyrir að við náum verðbólgumarkmiðum okkar. Allan þennan tíma, skilurðu. Og við höfum búið við þetta háa verðlag, búið við minni kaupmátt, allan þennan tíma.
Síðan koma þetta 2 ári viðbót og enn halda þær áfram að kaupa og þeir eru komnir upp í 900 milljarða 2019. Wow. Þá eru þeir komnir upp í 900 milljarða en evran samt búin að styrkjast. Gagnvart krónun. Og þá evran komin upp í, krónan búin að styrkjast og þarna krónan komin upp í svona, kannski hægt að lifa með 122 krónur á evruna. Evran komin 122 krónur. Fór í 112 þegar skutana þar niður með þessum kaupum upp í 900 milljarða. Og nú setjum við með 122 evrun á 122 krónur. Þegar 2019 lífskjarasamningarnir eru gerðir og COVID skellur á. Og þá kemur alveg furðulegu leikur hjá seðlabankastjóra að það hrynur, tekjur okkar hrynja, við missum túrismann og eins og gefur að skilja, þá kemur álag á að lækka krónuna. En við áttu 900 milljarða sem og þeir kölluðu meira segja gjaldeyrisvarasjóð. Við hefðum geta varið evruna í 122 krónum. Við hefðum geta varið krónuna þessu falli. En seðlabankastjóri sagði að hann væri mótfallinn þeirri miklu kaupmáttaraukningu sem félst í lífskjarasamningunum af því það var ekki í réttu hlutfalli við kaupmátt launa þýskra verkamanna. Og þess vegna kom hann ekki í veg fyrir að evran færi, krónan félli og evran færi aftur í hrun ástand sem 145 krónur. Þeir létu þrátt fyrir þennan digra gjaldeyrisvarasjóð sem við vorum búin að safna á kostnað launþega og lífeyrisþega, hann var ekki notaður til að bjarga fólkinu. Til að bjarga þessum kaupmáttum sem við vorum þó búin að ná og þeir létu hann að falla. Hvernig gerist þetta? Meira segja þegar þú ert með ríkisstjórn sem að reyna að taka á þessu með Jóhannu. Þeir voru ekkert að taka á þessu. Myndir þú segja það? Þeir voru ekki að reyna í alvörunni. Þetta var allt saman skipulagt. Þetta 100% skipulagt. Það alveg hreina línur. Bjarni Benediktsson gekk þeirra erinda í þessari ríkisstjórn að koma í veg fyrir að krónan styrktist. Þetta var í öllu falli vond ákvörðun efnahagslega fyrir okkur. Við erum að koma út úr alvöru hruni. Við erum ekki með peninga til þess að byggja upp vegi og Landspítalann. Við áttum þessa peninga, þeir lágu inn í Seðlabankanum. Þeir lágu í gjaldeyrishrúgum inn í Seðlabankanum. Við vorum ekki að byggja upp þjóðfélagið. Hvað sjáum við í dag? Skaðan af þessum gjaldeyri sem liggur þarna ónotaður. Við sjáum í dag Landspítala sem núna að verða fyrir varanlegum skaða. Sérlækningar verða sennilega seint það sem þær voru fyrir hrun. Út af eyðileggingu með sveltistefnu fjármálaráðherrans Bjarna Benediktssonar. Þetta versta fjármálastefna sem hægt var að beita landið á þessum tíma. Hvað hefur þetta kostað okkur fólkið? Við skulum taka bara eldri borgara. Við skulum taka hjón. Segjum að þau hafi útborguð 500.000 í dag á þessu gengi sem hrungengi 140 krónur evran. Frá þessum þjónum stolið í hverjum einasta mánuði 230-40.000.
Í hverjum einasta mánuði tapa þessi hjón 230.000 krónum af virði, sem sé, Kaupmátt. við erum að tala svona 2.000 evrur sem þau tapa á mánuði. 2.000 evrur. Ef þú fer til Spánar, þá bara fyrir þetta sem þau eru að tapa, myndur þú lifa þessu kongur. Já, einmitt. Skilurðu, til þess að skilja umfangið í þessum þjófnaði, verða fólk að hugsa þetta í evrum. Við eigum ekkert að vera óverðugra fólk heldur en fólkið í Evrópu. Og það hefur evrur og það eigum við að líka okkur við. Við eigum að bera okkur saman við evru fólk. Þegar við fórum inn í hrunið, var krónan borin saman við evru, af því evran var okkar helsti viðskiptagjaldmiðill. Seljum allan fiskinn okkar í evrum við notuðum hann til þess að ákveða virði krónunar og krónan sildi mörg ár fyrir hrun var krónan að sigla þarna í evrunni 90 krónur. Og svoleiðis að þetta hreinn og klár þjófnaður, útgerðin færður óáunnin þvílíkur óðagróði eins og við sjáum. Eitt fyrirtæki hérna, það ætlar að byggja fiskræktarstöð fyrir 60 milljarða. Þeir ætla að byggja hérna bara úr eigin höndum fiskvinnslu ræktunarstöð, fiskirækt á landi fyrir 60 milljarða. Skilja, sko, þetta meiriparturinn af þessu stolni peningar. Óáunnir peningar. Það eyðileggur rosalega fyrir okkur að vera að tala veiðigjöldin. Veiðigjöldin. Við skulum bara rétta gengið af. Þá fáum við peningana inn í landið. Fáum peningana í umferð í þjóðinni. Áfengisgjaldið og tóbaksgjaldið, það meira en veiðigjaldið með þetta árlega. Þetta veiðigjaldið prump sem bara til þess að réttlæta það að kvótakerfið var sett á. Það átti aldrei að setja þetta veiðigjald á til þess að réttlæta kvótan. Gengið kakan. Ef við viljum skipta kökunni, og eins og við tölum svo oft skipta kökunni, núna tekur útgerðin bara til sín kökuna. Við fáum nánast ekkert. Við höfum, skal segja ykkur sláandi dæmi. Síðan kvótakerfið var sett á 84 hefur fiskverð á erlendum mörkuðum miðað við aðrar vörur hækkað 200%. Hefur þrefaldast í verði fiskur á erlendum mörkuðum. Íslenska þjóðin hefur í engu fengið þessa peninga. Í engu fengið þessa peninga. Þetta hefur allt runnið til þessara útgerða sem halda á kvótanum og einoka kvótan og eru komnir langt yfir kvótaþakið. Og þau nota þetta illafengna fé í rauninni til þess að kaupa allt upp hér, virðist vera, eins og þau kauptu. Og eru ekki að kaupa Selfoss? Eitt lítið bæjarfélag? Eru ekki búin að kaupa hér öll fyrirtæki? Einmitt, það er gríðarlega mikið sem þeir eru búin að kaupa upp skamma tíma. Það svo skrítið að mér var bolað út úr sjávarútvegi út af grein sem ég skrifaði 1995. Þar sagði ég að ef að kvótakerfið og frjálsa framsalið yrði haldið áfram, þá myndi verða hérna til hirð sem ætti allt og öll tækifæri í landinu. Það væri verið að breyta Íslandi í þræla nýlendu. Við erum að horfa á það ske núna. Ef við gerum ekki eitthvað bara fljótlega, þá verður þetta bara þræla nýlenda eða fólk bara flýr héðan. Ég tek undir það nefnilega og þegar þú leifir svona hlutum að ganga
bara áfram, þetta glæpsamlega hegðun í rauninni og glæpsamlegt athæfi sem þeir að stunda og þeir fara ekki að haga sér betur, Það bara svona að þeir komust upp með ýmsa hluti og þeir gengu á lagið og þeir gengu á lagið og þeir eru ennþá að ganga á lagið. Við erum núna í þessu augnabliki að hlusta á þennan fjármálaráðherra sem ég búin að nefna ætla að fastsetja þetta gengi. Hann ætlar að halda, sko, þetta hrunið, þetta hrungengið. Það fór í 160, við höfum ekki komist nema 20 krónur upp með evruna. Eftir hrun, 20 krónur erum við komnir upp. Það verið að gjaldfella þjóðina eins og hún leggur sig. Það haldið við elítu, akkur haldið að forstjórar og fyrirmenn, þingmenn séu allir búin að fá sínar risahækkanir. Af því þeir ekkert að taka þátt í þessu. Það erum bara við sem stöndum á gólfinu og vinnum fyrir þetta fólk. Við eigum ekki skilið að fá að njóta góðarana sem dynja á þessu landi hvert að fætur öðru núna. Við fáum það ekki og þeir ætla aldrei að gefa okkur þau. Það verið að gjaldfella íslenska þjóð, það staðreyndin og það að sjá merki þess allt. Það búið að tefja háskólasjúkrahúsið. Það búið að eyðileggja Landspítalann. Vegakerfið það ekki hægt að borga það eins og þá að fara að rukka okkur út á guð til þess að borga vegakerfið. Við byggðum þetta allt fyrir kvótakerfið. Fyrir kvótakerfið. Þá var fiskverðið 1/3 af því sem ekki og við borguðum þetta allt saman. Við byggðum öll þessi sjúkrahús. Við byggðum borgarsjúkrahúsið án þess að finna fyrir því. Ég sverða. Af hverju þetta svona núna? Við byggðum Breiðholtið. Af hverju þetta svona núna? Það verið að stela af okkur og við verðum að stöðva þetta og þessi flokkur, sósíalistaflokkurinn, hann á að vera þar í farabroddi og fólk á að fylgja honum. Það löngu komin tími til af því að það bara svoleiðis þetta ofbeldis samband, myndi ég segja. Lítil elíta sem að gera þetta og búin að komast upp með það í langan tíma. Ef eitthvað ofbeldis samband það verður að taka á því, sko. Það má ekki vera meðvirkur með því og það þurfa að vera afleiðingar, þú veist. En Óli Össi, takk hérlega fyrir, gaman að heyra þetta og við bara fáum vonandi að tala við meira en á samstöðinni til að skýra betur frá þessu svo að fólk getur séð hvernig það búið að vera að stunda þessa rányrkju í rauninni. Já. Ég þakka fyrir mig og ég bara skora á fólk að skoða þetta. Skoða hvernig gengið hefur verið meðhöndlað frá því 2014. Ég fullyrði að það komu menn inn í fjármálaráðuneytið og Seðlabankann þetta leyti gagngert til þess að stjórna þessu. Bjarni Ben fékk bara að fylgja með. Hann fær örugglega ágætt borga fyrir það. En við þurfum að afnema þetta. Þetta gengur ekki lengur. Við eigum peningana og þeir eru fyrir okkur og afkomendur okkar. Ekki fyrir einhverja hirð sem heldur hún eigi hér allt. Heyr, Óli Össi, takk hérlega fyrir og takk fyrir að fylgjast með, við sjáumst næst.